Ready lo. Yo, la Kursing Timung, APHLC Central Committee Organizing Secretary aphan KSA Inglongpho lapen Lumding Road atum ne pon check lo ahem pen. Lapen ke nangtum methang office ong pondet pen non hem ta nangchethon unde. Alangtum methang si hem pen san pon thor si ponlo. Hem nangchethon unde si Bokolia bypass. Volongkom Aji non Bokolia bypass ong si do ilitum yo. Bokolia bypass ong si alangphan okang bup. Lasi ajo apor. Lasi non apor ke non ke baji 10 to selo di. Baji 10 to selo. Neliphan threatening thepik. Lapen haladak BJP atum ta do. Lapen KSA ke lake Roni a KSA kalilo, kethom a KSA ta hadak do. Labang ke. Kethom a KSA ke komatlo. Lumding Road a KSA, Inglongpho KSA, lapen hala SDC kachekrong KSA atum ta do. Labangso along. Lasi neli ning dukpik, neliphan by force, neliphan threatening pensi neliphan diya nangpachohang pini la mobile along non nanglitum ta theklongji. Hala ke neli ning kangsam pele dili labangso kipi kali lake. Neli alangtum aphan pu, diya chohang nangji pulo tangte, neliphan nangkidnap nangne, neli ta monit ke. Kidnap pulo tangte pilo. Labangso alam abang rat atum ta chini nangji. Lapen India ke democratic country si ilitum do. Article 19 ateng pulo tangte neli ningje long ke. Law ateng pen neliphan nangsai noi. Monit aphan kidnap si nang threatening pensi, family threatening pensi neliphan nangpondet ne hem pen. Tovar ta neliphan phone nangpachingki longle. Phone ta ave neliphan. Hem asabi ta ave nangchipon lap. Non kevang ko pusi sabi neliphan nangpi. Non kevang konat along ke-okang. Dak si nang auto churi ponra nangdamjunoi pu. La-an apor neli auto longji mante puthot to. Ipul alangtum lason keklem ke neli labang arju ingtunglo non. Karbi Anglong arat nanglitum ta munthi urnoi. Non kacharibom BJP Tuliram Ronghang alanglitum si nangketoi pusi neli ke alanglitum aphan nangkok neli non lagi. Neli pherere. Neli thilot ta neli son thot ta Karbi Anglong amonit vanghelang. Khei aphan kachesong. Lason abang ke alangtum klemkledet nangji. Karbi lo charli pulo tangte constitution alam chini nangji. Article 19 kopilo kepu. Labangso alam chini nangji alanglitum pi pulo pini lason akam klem nangkok ke. Terrorist akam klem ke lake KSA labang ke a-ot ave pu abang ilitum pu nangkokji. Neli nung ning dukpik pini labangso. Neliphan si nangpu nang helo khei jan kepacharvo abang. Nang helo Karbi akhei kai along tin nangli chejokdun nang. Development along ta pu. Lasi aron along nanglitum langnoi. Neliphan nangpu pilo. Nang Diphu flyover alam ta nangtum kaita nangpudun nangkeningjedun. Nanglitum nangchelatdun det ma nangtum aphan nanglangji nangpangthei pusi nelitum nangpu nangther neliphan song. Laichan ma langji. Lake Laichan atum lo, ago nangpon konatlo keponcheng ke Laichan atum office. Hadak. Hala Amarsing Tisso ahem adung. Hadak si neliphan nangpon. Nangpon ke neliphan, neli sandal anta ave, neli mobile anta ave, neli hem asor aphan ta neli phone anta che-call apor ave, phone nangpache-call longle alangtum. Lahelo mante khei aphan karjabi atum. Neliphan nangdetlo ma khei kachinghon pu. Ari neli khei chinghon pu alam kali. Kesung keboi along karjapdun ni komatlo. Nangtum lo mante karjapdun te. Longle pek nangji, amuk nangji, amuk chipinoi pu nangtum pu nangji kali ke. Halatum abang kroikre pulo tangte. Lasi neli ning dukpiklo pini abang ke, lasi Karbi Anglong arat tame, nangtum munthi hurnoi, lasi lason otlangno abang ke klem nangne majok aphan tame neliphan pu alam kalilo. Non kevangji ove kimi atum aphan lason ke, KSA pu amen pen, rat aphan lason japon nangne neli puji pu abang ke. Inglongpho KSA, Lumding Road KSA ta, laso abang ke, tapi hala. Lasi mo comment along ma ilitum langthudet nang, neliphan nangpu ko-an si nangpu ma nangtum, neliphan nangponpe aphrang, neliphan hala kopisi ketok ma halatum mo klang-etpo. Social media along alangliphan diya nangpachohang apotsi non BJP atum lapen ke la BJP agent atum non ke-share lok. WhatsApp along punon, Facebook along punon seta laso adiya kepachohang ke ahok kalang ma kalima non ningve amatsi lake clarification longlok punon itu. Lasi la non alangliphan la ka-kidnap pon atum lapen ke la non social media along thangbak be la diya pachohang thap atum lapen neli seriously si pulo dei. BJP along punon lapen ke non la KSA kechekrong atum punon lapen jongsi APHLC along ta alangliphan ka-kidnap pon ahut aning karong atum do. Lason amonit do pulo tangte. Aning arong ta dolo. Lason atum aphan ke nanglitum party pen amatsi nanglitum aphan action an ko lake. Laso a conspiracy ke lake BJP lapen ke KSA atum chot kali. Ladak ke conspiracy do ladak ke. Nangli long pen along lahai aduk ke nangchithur pon apot. Nangchithur pon apot, lahai hem pen nangchithur pon apot, lapusi aduk nangsil.